Jesus, hirok no'y daytoy bagi, puso na anaya, dayawin di agresa, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, nagabalik, ito'y dagang sikat at amang Inawadwa apigsa itipeka Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti umadani na panangrambak tayo, ti nanginang aldaw, ti Holy Week. Nga iso ti panangrambak tayo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo. Lagi pen tayo, ti sakripisyo nga inaramid na, ti kinaimbag nga inted na kada tayo, tapno maitanok tayo. So badan tayo met, dahito nga kinaimbag, babaan ti panagserbi tayo, kadagiti kakabsat tayo. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno dapan na kay kari tayo makiranot, kadagiti nasantuan a misteryo. Gatay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko unay. Iso ang agpakpakasiyak ken Santa Maria, agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon.
Mararag tayo. O Diyos, ti anak mo inyawat na ti bagina amatay, gapo ti ayat na iti lubong. Tulungan na kam kadi tapno iti amin na panagbiag mi. Anuruten mi iti panagayat ngayon patulad ni Kristo, iso a Diyos sa makipagbiag, ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo a makitulagak manen kadagiti Israelita, ken kadagiti tao ti Hoda. Saan to kas iti panakitulag ko kadagiti ammada, idi irwar ko ida ijay Ehipto. Sinalungasing da ti nagtutulagan mi, idinto asyak ti Diyos da. Inton dumteng dayta a tiyempo, kaso ito ti pagtutulagan mi. Kadagiti Israelita, ikabil kunto ti linteg ko ti panunot da, kit isurat kunto ti puso da. Siyak to ti Diyos da, kit isudan to dagiti tattao. Saan to na masapul nga isuro da dagiti karuba, ken kailan da amang mangammo iti Apo. Amudak to amin at tattao, natanok man wenno nanumu. Pakawanet to dagiti basol da, ket lipatek to dagiti dakes nga inaramid da. Ti sao ti Apo. Parasuaem kanyak, o Diyos tinadalos a puso. Iti di agbalbaliw ngayat mo, kasyan na kadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem ka dagiti basol ko. Ugasa mamaminpinsan, ti kinadakes ko, ket dalosan na kadagiti basbasol ko. Parsuaem kanyak, o Diyos, tinadalos a puso, ket ikanak ti baro ken napudno nga espiritu. Dinak pagtalawen ti matang mo. Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak ti rag-o ti panangisalakan mo. Ket ikanak tinatulnog nga espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilin mo, kadagiti managbasol, tapno isublida ken ka. Ti maibasa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Bayat ti panagbiag ni Jesus ditoy daga, inyikis ken insanggit na ti nagkararag ken nagdawat iti Dios ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod ta naturnog ken napakumbaba, ngem uray pay no anak ti Dios. Nasursuro na ti agturnog babaen dagiti sinagaba na. Idi naaramid nga awan pagkurangan na, nagbalin at pakaisalakanan ngagnanayon, dagiti amin ngagturnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Sidadan kamako nga akong patibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo, tinagan mo, Maitantan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Adda so magmamano agrego anapan nagdaydayaw iti Jerusalem bayat ti piyesta. Napanda ken Felipe at taga Betsaida.
iti probinsya ti Galilea. Apo kinunada, kayat mi kumakitaan ni Jesus. Napan imbaga ni Felipe daytoy ken Andres, ket napandaadwa ken Jesus, tapno ipakamuda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada, dimtengen ti oras a maitanok ti anak ti tao. Ibagak ti podno kada kayo, saan nga umado ti maysa a bukel ti trigo no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto, ket ti gumura ti biag na dito'y lubong. Sa limet-mitan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak, masapul asuruten nak, tano sa dino ti ayan ko, at dantumet sa diyay ti adipen ko. Ti si asino man nga agserbi kanyak, padayawan to ti ama, ita mariribukak, anyan to ti sawek, kunanto kadi, kunakto kadi, ama ilisin ak kumaiti daytoy nga oras, ngem daytoy ti inayak, tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba, o ama, itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa atimek a naggapo sa dilangit, itanok kon ken itanok kon tumanen. Nangeg dagiti tattao nga agtaktak der sa ti timek, ket impagarup da nagguruod. Kinasao ti maysa nga anghel kinuna ti dadduma, ngem kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao dayti atimek, saan agapo kanyak, no diket gapo kada kayo. Itan ti pan nakaukom daytoy alubong, itan ti pan nakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. Inton maibayog ak ditoy daga, guyoguyag to nga umay kanyak dagiti amin a tao. Kinunana daytoy a pangipakaam mo no kasano ti ipapatay na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Di mo ilamatay daytoy nga uyuken, tagungar kumamat ti baro nga boses. Nagapo kami di bagyo, ito nga week, nag-updating kami dagi jay papadi nga sangapulo aging gana ti 17 years in the ministry, siyak ti kalakayanda. Ket nagmayat nga pampanunutan panang palagip ng runa ti tawon mi ke 40 to 49, mangrugi ti 38, dagiti tawon ti midlife crisis kunana dayjay. Midlife transition, actually transition. Haan lang nga padi ti ag midlife transition, uray da kayo, idi nagkurenta kayo, ado dagitay bumaro, ado ti madlaw mo. Niya? Dala ko mano idi, kayatam dagitay kolon, bangbanglo, perfume, into numang rugi kang agkurentan na may mayaton ti efficacent, umiiga painkiller, may mayaton. Idi uray kas ano bannog mo nga nagbasketball, nagtaray-taray, no agdigos ka na lamiis, kas lakay kayat na. Tatatalo makay kin bumaketen, no agdiso ya danom, kas laka lang makuryente, aray! Transition. Kaya kaslamag kanyami no ti padi, no hammo nga maimanage dagiti transition ti panagbiag. Dangerous, delikado. No hammo nga maawatan di biag mo apadi, maapektaran amin tao. Agraman ti ministreaming, kinuray ti bagbagi. Lisod to'y dagitay met babae no daduma, dahil nga taw-tawunan agbaliw, moody, into no kwan, dapat ditay ma-depression, na maawa-awan meaning ti biyag. Santo sumaruno man ti babaen daytoy menopausal stage, so diya kasla iso nga the clinical psychologist nga nang kanya mi padi mo ilaen. Mayat dagiti nga program para kanya tayo. Once nga nadadael mo, di may isa nga ubing ko ma, no si katinataengan ta in your life, dakkel to ti ibunga na. Dakkel to ti masaklawan na. Uray kada kami met, na may maalwadan, dakkel to met ti ibunga na, dakkel met ti masaklawan na. Dayati ko na nagmayat. Nagmayat nga pagpampanunutan ken dakkel atulong kada kami. Nung gapot naglamiis di bagyo, agawi dakja mo makasaon, kastoy mo datoy boses ko, so nga
Diya mo bunga pa yung mga tatikwan. Aglalaok ijayan. Nagmaya dito yung ibanghelyo tayo, ipangarig ni Apo Jesus, kunana, masapol ang marigreg ti bunga ti trigo, tapno umado. Trigo ti kanyada, ado ti bunga ti trigo. Datayo di pagay ko mano bilangem, basbasi ti bunga na kanyada trigo at ado bunga naging gana ti sangagasot kunana dayay. Apay nga dayto ti pangarig ni Apo Jesus. Apay nga dayto ti inosar na para iti bagina. Taapay, kas may nga tao oray ni Apo Jesus, idi agkararag, ibantay olibo, anya ti kunana, no mabalbalin Apo, ikatem daytoy apanagsagaba kunana. Ngam no ti pagayatam iso ti masurot, ay kamasapol nga iso ti masurot. Kani Apo Jesus kunana, masapol nga maibayog ti anak ti tao, isuna, ibagbaga na di bagina. Masapul amatay, tapno maaddaan ti biyag ti lubong. Apay nga kasto ti pangarig ni Apo Jesus. Una kanya tayo amotay mo ti agmula. No imulam di naganos nga pagay, nga irik, hanang agbunga. Masapul nga magango, ibilag mo anasayaat, agtinnag, tapno agbunga iti ado. Kapay nga kasto ti pangarig ni Apo Jesus iti bagina. Ti ibagbaga ni Apo Jesus dito, isuna nga mismo. Kas ano ti bunga na, hantay ma-imagine. Kita ang kas ano kadakkel ti epekto, di ipapatay ni Apo Jesus, santo nagungar. Kas ano ti kadakkel ti impact na iti sa nga lubungan. Ni dalay Michael Jackson, idi kapigsa nga agkanta nga sikat niya, nababa nang, no agkanta idi, no agkonsert idi, dagsaan ti nagado nga tao. Kakunana, kaya na nga i-extend ti biyag na, babaan ti technology, babaan ti agas, ado ti doktor na, isogarod nga, i-freezer and refrigerated ti pagturugan na tapnohan nga agbaliw di kay body cells na, disgrasya na tayo mo ilata. At dapat di may sa concert na nga imbaganan sa, di amuun may sa iso na nga nang ibaga nga, napapopulara kun ni Jesus kini Kristo kunana pa yan. Kimbaga na dayjay, ngam di na tay, mapukawon iti ki panagkita tayo, dagiti laagan kanta, kin style na ti malagip tayo, ngam ni Apo Jesus, sa Bali. Anya tinaaramid kin ni Apo Jesus, idi na tay isuna, idi pimusay ni Apo Jesusen, nagungar, dayjay may sa a Jesus, iso tinagbunga ti ado, aging gana ti sa nga lubungan, na imaldit, na iwaras dahi taapan nakatay. Iso nakaraman tayo iti bunyag. Nakaraman tayo iti intero asa nga lubungan. Iso dahi ta nga nagpateg nga ipapatay, pan nakailan sa iti cross, ta nairaman tayo at tao. Dahi ti kabilag, dahi may sa bunga, anatay, tapno maaddaan tayo iti biyag. Apay nga naaramid da ito'y, ngamin no hanga inaramid ni Apo Jesus da ito yan, nohan na nga inaramid da ito ita, natay nagungar latan, ay natay latan, awan ti ka ipapanan na amin nga aramidan tayo. Akas Kristiyano. Next week, aramidan tayon. Holy Week, kunata yon. Domingo Ramos, aging gana ti rambak pa nagungar, ipapatay. Passion, Death, and Resurrection, kunata yo. Kaday tangarag, lagi pan tayo, ramrambakan tayo, papabaruan tayo, ti bagbagi tayo, apay nga aramidan tayo, gapuday tamay sa apan nagsakripisyo. Gapuday tamay sa apan nangitid iti biyag. Daya ti bagbaga na, gapuday panangitid iti biyag nga maysa nga sakripisyo, nagbunga iti hadla nga milyon, bilbilyon nga tao nga naisalakan. Kanumat iti panagbiag tayo. Dagiti sakripisyo tayo, dagiti panangitid tayo, ti biyag tayo, di tayo amuno kas ano kadakkel ti impact na. Di tayo amuno kas ano kadakkel ti bunga na. Malagi pula unay, di amang ko nga rod. Iso ti, no dahito nga sakripisyo, no malagip ko di sakripisyo, kasla iso ti umun na nga sumrag, di panunot ko. Anya dahito nga sakripisyo. Of course, nagsakripisyo da nga nang pakan kada kami ata, sang pulo kam garod nga agkakamsat. At dagtagtagi balayla ni inang, ngam ti mapampanunot ko latan no agawi dahil di amang nga mapanmakitrabaho. Ngayay,
Adda kalugong na nga daytay anaaw na aramid ti anaaw anna nga kunami hanyo mo ti anna nga. Dayay uri na pudot unag tudo telinagad nga kalugong nga anaaw ti ngato na. Kay baba na adda kasla bulsana packet in English adda lingka-lingka kunana adda jeti moscada, adda jeti tabako, adda jeti posporo. Ijay unag na kuno ulukatam da aglukat. Ikas mo. Da kay nga nababa nang kanyo amo daytoy tataga barbaryo kami. Kuno sumangpot ni amang ko napangkuman na kay arado. Agtataray ka mga ubing ang pamilaan di kalugong. Kitaan mi ija entilingka-lingka na. Adda tati arami day di amang ko. No napan nakiarado ko ma, no dua di balon nang ajay merienda na nga patupat, haan na nga kanan di maysa. Jirigat nang agar-aradag malwalom, haan na kanan di maysa apaya, amuna nga adda kami nga tumarayotoy nga anak na nga mangururay. Di self-sacrifice nga uray kas ano nga bannog na, haan na nga pinanunot para kaniya na, taadda anak na nga tumarayotoy, amuyo tumarayotoy. Kala ko madayte adda jayan nga kala ko madji umok ti bilitan kaag nga ngadan nga mangurura di ipakan ni kani nga sakripisyo kasla pampanunutak uray tatta nagdakkel ti impak na kanyak ta dua ti ading kuno dadduma isuda pay akin ko kwasyak pay ti maawanan adda nga rod ading mo kano mo no sika umuna nga mangan masanutan ka met di ka pay ammo agadi kunan pagsasauda na yan no dete ko ma lima mang katalaklakay ka mabaot ka ta pa yan dimpay ammo ti agadi iso nga kapilitan pagbibingayan mi ngam di nga panangited di biyag tapno agbunga iti ado kaya ti pampanunutek nga sakripisyo kaya ti pampanunutek nga nagbasit nga sakripisyo ngem ti bunga na nagdakkel nagdilag nag-comment tak ijay in-share ni former Governor Grace Padaka. Ta aggayam kami nga ro ti Facebook. Anya ti kunana napangkano ng restaurant ijay Isabela tatana. Oray ka handak une am dagiti generation tatan kunana. Handa unay malasinan nga iso naggobernador idi. Ngam napanangan ti restaurant pagamo na di masidag. Haan nga di masidag haan nga daytay kruhan nga daytay para serve. No di agluto ijay kusina. Kakunana kano ni former governor dayta ni Ma'am Grace kunana. Kunana dayjay napan kano nga babae kanya na. Ma'am ammo idi gobernador ka kunana. Aganak jay ka anakak wan anak ti kabsat nansa. Ket kura awan ti pagbayad mi ta marigrigat kami. Kaamano, sumamapan di kapitulyo ko nana, nagado ka nga tao, naglilinnet-lit da ka nababa ng dagam siyak, ko nana, dinaam mo no, inya di nga meeting. Ngam napanlata si Melsel di jay babae, napanjasango na, anya masapol mo aganak di jay kaanakak, awang pagbayad mi. Pinarmaan na ka no, ingkad di opisina, adin nun ada jay may akin trabaho di jay opisina. Katatan dinapan ng restaurant, napaadagan ka no, kunana ka no, DJ Ma'am Wen napaganda DJ dawat ko idi gobernadora ka iso nga big bigot nga naimbaga na ni Ma'am Grace bali awang kanyanan ata nayon ti trabaho na dayay kasla awan impact na kanyana ngam jigayam impact kin DJ tao nga nangaramidan na nagdakkel pampanunutan nanton ada aging gana nga unos ti panagbiag na. Kakas mo ti karkarit ni Apo Isus kanya tayo. Ni Apo Isus, inted na di biag na, di impact na kanya tayo. Bung, sa nga lubungan. May sakripisyo ti biag. Kas mo. Anya matiyaw awis na kanya tayo. Haan tayo mga masapol nga agpakamatay sa tayo agungar ta, di tayo maamu agungar. Malaksid ano kaya yaw. Ha mga masapol nga ito tayo nga dito, agpakamartir tayo nga, agpadungpar tayo takalsadan, tapos madisiplinaan dagitay, agmotor wano palapalin nyo, dagitay agmotor ka dito. Idol tayo dyan, norte. Ha mga dayjay, ngam di basit nga sakripisyo, basit nga aramid mo, di mo ammo, nukas ano kadakkel ti impact, kadagiti tattao. Hindi nga rod, hindi nga rod napangkam nag-retreat ka. Ayan napangkam nag-updating, hindi agawid kami. Nanipod, di agsisina kami, pampanunuto ko, nukas anok nga,
dagiti na nagkurkurangak tatna panawon ti Kwaresma, tadyak mo na tong palde promise ko, hangko pa'y kag nga promise nga haan nga agrais, tanahanak nga agrais ka madimat, nagbisikleta kadag ko akma. Anya di pang supapak ko kadagiti nagkurangak tatna Kwaresma. Iso nga di agawid kami agberbiro ko kas ano ak nga makatulong iti ko. Naglakat tumulong. Ngam nagrigat mo, no, di tao ka, gapot mo na nga tumulong ka, abuswon na ka. Marinayo na nga detay, kaya mo tumulong, ngam into narinada nga tumulong ka, kaadala tao nga mananggundaway nga, madlaw mo nga sa bali ti purpose na detay, mananggundaway. Umoy ti sao mananggundaway? Oy, mananggundaway. Ngay hangkay mo mananggundaway, Nagmayat ti tumulong, ngam no marinan di tao nga mananggundaway, maupay mo ta tao tayo mulaangan. Kinahamba nga maibagay nga tulungam. Hamo nga adari ti tao nga adari ti usto nga mabalin nga tulungan adamo dayta kasla maupay diri nam ta kasla haan nga maibagay at tulungan. Hindi agawid kami kung kunakon kas ano ak nga tumulong anya ti umuna nga masagang ko mamit ko nga matulungan napang kami managpasya-pasya di SSM awam mo nagatang ko ballpen laeng. Di ko nakita nga may isa nga nataenganan. Agyan janitor pa ila ang ijay. Kasi na rin makita mo nga rin sakripisyo na nga tama para anak na, para apo na, kinagmayat nga, normal lang nga kita, balasang, baro, kapigpig saan na, agtrabaho ka dagijay, agidoron ti dadakkel nga basura, nga miso na nataenganan, so rin ko sa balin, o awan plano ko mga, kwan ka, automatic yari namon nga, manang pagmeriendam to. Diyak mga masapol nga ibagan angam di ka makitam di lawag girupa na nga. Di ka ham mga iso nga dakkel launay ngam di nga marinam di tulong mo nga daytay kasla ko mamakitam di panangawat na kasla aglawag di rupa na. Di mo ajak amo ano nya ti impact na di pamilya na ngam sigurado ang iso na dakkel hanga di ti berberuken tayo. Ngam di may salaeng a single act can save life. Punana rin yan. Di may isa nga aramid mo nga nasayaat, nga naggaputi puso, mabalin nga mangisalakan ti tao. Mabalin nga mangisalakan di pagkakapsot na, mangisalakan di jay pakaupayan na. Mabalin nga di jay may isa nga aramid mo nga nasayaat, nang ro natatakwaresma, no ited mo. Mabalin nga maka-inspire kadagiti adong. Haan nga masapol nga kasla ko natayo nga ni Apo Isusen nga masapol nga matay agungar. Wan da ti concrete nga inaramid na ngam ti inaldaw-aldaw. Mabalin tayo nga tuladen, aramidan ta inaramid ni Apo Jesus. Uray may sala nga aramid nga naimbang. Mabalin nga manginspire ti lubong. No baliktaden tayo mat, mabalin latamat in negative sense, dayta may isa nga saom, nga naiyablat mo nga dakes iti kabsat mo, mabalin nga mangupay ti buong nga grupo. Dayta pa nagbalikas mo nga makaupay, mabalin na nga dadaelan ti ambisyon ti tao. Negative mo dayan. Isugarod nga annadan tayo. Isugarod nga ikarkarigatan tayo. Di may isa nga panagsaom nga hanga maibagay, wano pinutputar mo, mabalin nga mangdadaal ti relasyon, ori ka di agasawa, gapulaang tingiwa mo, ori ka di agkakaaroba, gaputi ngiwa mo nga hanga makontrol ka, may sala nga sao, babalin na nga dadaalan, dahil ti negative side na. Ngam ti positive side na mat, may sa nga aramid mo, may sa nga gundaway nga panagpakumbaba, baka agungar ti relasyon, ti panagkakaaroba, agungar ti relasyon. So kunak nga roden di may sa gayam ko may sa laki na pakumbaba dayta. Teksam laeng ta anak mo, agurnos ti pamilya yon, haan na kayat. May sa nga tulbek nga panang text mo laeng ta aggulo ta pamilyan, may sa lang nga text mo kadakwada, alun unam ta pride mo apay kami nga nakangin-ngina ta pride mo At damot tao nga talaga nga naiyanak sa nga nangato lapayag na. At dan sa tao nga kasi talaga nga nakairi-irit pa nagkit-kita na or kit-kita ang mga maibagay. Tangsit. Kano di may isa lang nga pinakinapakumbaba ka agurnosan ti lubong, mabalin tayo nga tumulong di pa nakaisalakan ti lubong.
So nga na may mayat mat latat ta si mana na may mayat mat nga da positive side ti alaen tayo. Imbes nga lablabanam dayjay pagkapsutam kinatangsit, sakit tinakem, dayjay negative ko mga ibagam kinkabsat mo, why not nga baliktadem? Apresyarem ti aramid na silently tumulong ka nga awan makakitkita, silently ala ko maikam ti puso dayjay ayat mo kadakwada baka mo no may salang aramid nga hamo pampanunutan nga agsubli baka may akatultulong ka ti nakaisalakan ti lubong. Karit kanya tayo amin. Narigat nga aramiden nang runa no ti tao nga masideg kanyam kada ti mananggunda. Dati ngay madlaw mo dati tao nga manglukloko. Narigat. Ngam dati sabali nga tao nga mapakarinaan ti ayat ni Apo Dios. Dahil so nga ti karit na kanya tayo. Iso nga di jay, ore ka dahi tapisom, no intulong mo, baka ti mulaan mo nga ti impact na karibribo. Kala ni Apo Jesus, masapol ang marigreg ti bunga kung nanatapno agbunga. Regreg amet, tapno agbunga. Anya ti kangrunaan nga pampanunutan tayo dito kakabsat. Di pa nangitid ti bagay, nangruna at semana. Anya mati nagdumaan na, tatapanawon ti kwaresma, mapanti semana, kente ordinaryo apa nagbiag tayo. Diyak pa'y nakakonfesar, Father, alano ikarkarigata mapangka. Diyak mo nakapastingan, Father, mabalin nga sukatan tinasaya at nga aramid, act of charity. Ado pa'y laeng dagiti pagkapsutak, Father, nga diyak nga kabailan nga ibbatan. So papakam iti good works na saya at nga aramid. No magagara da ita good works, sigurado iso ti agtaray iti sistemam. Daya mo ti awis na ala ni Apo Jesus, nagmayat atuladen. Masapol nga maibayog. Kas tao, nagkitakit ni Apo Jesus. Kunana din nagkararag di Bantay Olivo, Apo no mabalin, ikatem da ito'y nga panagsagaba kunana. Ngam ti pagayatam ti masurot. Isa ko na, hindi mapanan dagiti Grego, mapandakitaan ni Apo Jesusen, kunanan, itanok mo ti anak mo, kunana, kaya nangasaon, nakasaganan amatay, nakasaganan amailan sa iti krus, tapaya, tapno agbenepisyo, anya bunga na datayo, Kristiyano. Dahil nga pan nakatay, ti bunga na aging gana tata, mano nga henerasyon aging gana pagpatinggaan ti lubong, laklak amon tayon to. Dagiti sakramento, ti pamakawan, ti pannakabunyag, ti nasanto na komunyon, iso ti bunga ti pannakailan sana. Kaawis na mo't kada tayo, anya mo ti pagsupapak tayo. Anya mo ti mabalin mo nga itulong kinikabsat mo. Wano, kaano nga timulong ka, nagayat ka, nga awan ti makaamam mo, awan sining-singir mo, awan ti imbak-bakit mo. No kanayunam dayta agbalin nga iso ti sistema ti biag mo. Umasidag dayay puso ken ni Kristo. Padayak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin. Ana marsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios a nagtao diti napaypayso a Dios. Naianak saan a naparswa. Dios a kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog a naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket lansa iti krus gapo kada tayo. Ini panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asuran. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag. Iti si bibiyag ken dagiti natay,
ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag. Isu agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayat. Hintay umararaw iti Diyos nga ama tayo, nagbalin a tao ni Kristo nga anak na, ket simrek iti pakasaritaan tayo. Tapno wayawayaan na tayo, ti kinaman nagbasol tayo. Ngem gapo ti kinakapoy, ti kinatao tayo, adu pay laeng, ti maaramid tayo apagbiddutan. Umararaw tayo nga rod iti ama ket kuna tayo, apo denggem dagiti tattaom. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti simbaan ni Francisco nga Santo Papa, ni Marlo ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Itultuloy mo kadi Apo ti mangted kadakwada ti espiritu ti kinatured, amang ibaklay iti misyon da ditoy lubong. Pasnek amang ikasabat ti ebanghelyo kenayat, amang ipakita ti asin kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon ken ti gobyerno lokal. Ikam kadi Apo ida ti espiritu ti sakripisyo nga agpaay iti pagsayaatan ti biag dagiti tattao. Ket itrabaho da ti pannakapaduras ti ekonomiya. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo nga ditoy ita, balbaliwam ken pagbalinen nakam kadi Apo napasnek saksi ti naimbag adamag kadagiti padami at tattao. Ket agbalin kami nga dipen ti amin. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabsat mi agsagsagaba kadagiti didigra nga inaramid ti tao. Ikam kadi ida Apo, iti kasapulan da atigsa ken tured, iti baet dagiti rigat ken panagsagaba da. Ket maamiris da amiti kaysa ka kadakwada iti rigat da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti minatay mi, nang runa dagiti awanen makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kadi idan Apo ita pagariam. Kumararag tayo. Agulimag tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti tattao managayat nga ama, itden dagiti basbasol mi ti panagladingit. Denggem dagiti kararag mi nga agdawat iti tured ken pigsa amang sango. Iti tunggal pannubok adumteng iti dalan mi. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. At linglingit mi, idaton mi kenka, bungat panbandog mi. Wen idaton mi kenka, nalumuwas at sa
amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, undoy mi. Idaton mi ken ka, ararawi. Wen idaton mi ken ka, asa sugmi, tawan sa bali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, puso mi. Idaton mi ken ka, daytoy biag mi. Wen idaton mi ken ka, amin mi. Tawan sa bali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo. Makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Let may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastama ita pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin na Dios ipaay mo kadi tada kami nga insurom iti na Christian wan na pamati. Dalusan na kami babaen ti bilag dahiti a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Takinayat mong agyaman kam ken ka babaen di panang parparit mi iti bagimi. Tapno matirret ti kinatangsit mi. Kat kastapay amanayunan ti ilimos mi iti marigatan. Kat dayta kinaman ang nga asim tituladen mi. Anansata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles. Kat itantan okda ka kat konami. Santo, Santo Diabo, Santo Dios na parsuan, ilangit kandagan abludan, Iti pakay daydayawan. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana itinagan tiyapo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Pod noon ay apo, habig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga roti pay mo ta espiritom, amang pasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo.
Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi iso may yawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis. Nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kininta panagungar, inakamin salakan, sikanan mo buti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag. Ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katempaay mo amay kari kami. Ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin itag nanayon abiyag. Ket makiranod kam to. Kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kama nakabalin nga ama. Ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos. Kada tayo. Sa langit, madaydayaw, tinagan mo. Unteng kumati paharian, matumpal kumati nakem mo. Dito'y nag-aakas sa Idem kanakam di aldaw dito'y di kanekmi, di patinayon na aldaw pakawali, nagiti basbasulmi kasmet
kawani kadagiti nakabaso gauman mo iti suliso eti salamat naka Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi. Kaya iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Nakupam tituray ti panakabalingkin dayaw sa ngayon din pagsardan. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo amin kapya. Pero ti Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amangikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyat, ti may sala nga sa umag. Di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam kayat mo, ang iwaragawag kinapudno, ikan na kami, turedayat mo anasubi, unasem kati inadakes mi, iti
sumusumurot kami. O Apo mi a Jesus, agbuteng kami iti krus, narigat nga waten taayat mo, pangiwara kawa kinapudno, ikan na kami kadi, turedayat mo anasudi, unasem katikinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mi a Jesus, di ka nagbuteng iti krus, narigat nga ating kalayan mo, pangiwara tawag kinapudno, ikan na kami kadi, turedayat mo anasudi, unasem katikinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. May kumani ka man, O Diyos ko, amin na parikot ko, kasikalaeng o Apo, tiyam mo pa makatulong tinumog. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasiunay abiyag ko, kasikalaeng o Apo, tiyam mo pa makatulong tinumog. Agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bali pimananang naman, arakupen na nga rod Allah, sakbay nga inak nga iwan. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di uman nakabalin a Diyos, tada kami nakiranod ti bagi kandara ni Kristo, kan kanayon kuma maibilang kami akam kamin na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Sino man ngagtarigagay asumurot
kanya lipatin na bagina ket suruten na at tuya kapu dumdumngek tuya dipen mo nga atumpal bilbilin mo at sa ukat mo